Smile, Share, Love. Ini ang tema ngunya na taon kan Love on Wheels kan Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Bicol. Kasabagong aga, siring kan taon ng tradisyon na nausinda sa merkado publiko nin flower towels asin pamahawang lugaw para sa gabos. Sinda Nanay Patricia kan Victory Village asin Nanay Rosie kan Barangay Arimbay, dahin hanggang pinalagpas na magpila sa libreng pamahawan asin flower towels na gibo mismo kan mga personay kan BJMP. Magayon po, maray po. Nakatabang sa day pa na mamahaw. Salamat, birthday ko mang kasuod ma. May pura kako. Magmahon talaga ta nakatabang sa mga mahirap. Si Nanay Shirley asin Tatay Lito naman, primera best na makabali sa programa kan BJMP Bicol. Labi manan pasasalamat sa libreng pamahawan. Maugmahon po ang mga ninda puso ninda tamaski late na at least na celebrate. Thank you. Happy Valentine's Day po sa Gabos. Love. Magayon ta nakakaong kiliniw gaw. Thank you very much. Salamaton Maraya. Total na 350 persona ang nataawan ng libreng lugaw. Sanggatos naman ang nakaresibe ng flower towels. Sigun sa pamayo kan BJMP Bicol, parte ini kan sa indang social responsibility program. Well, as much as we want na dapat sa February 14 talaga, but because also of equally important matters na mga activities namin nung kahapon, so hindi namin nagawa. So we decided na ngayon na namin to ipagagawa dito. This is one way na makapag-relate kami sa community na yung government natin, yung uniform service ay hindi lamang yung mandate yung aming sinusunod, but we have also to make sure na alam ng community na we are also doing something sa ikakabuti ng ating mga community. Labi manan pasasalamat kan BJMP sa kooperasyon kan publiko sa saindang programa. Asigurasyon ninda na mapadagos ang mga siring na programa na dakula ang positibong epekto sa komunidad. Ininaan pantulong taon kan Love on Wheels kan BJMP Bicol. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Maria Lorenzana.